Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kialebbirie nennia kitanrei alebbirenna alena to malebbita pakaengngi ade'e ri Desa Macumbe, dalam hal ini Petta Desa. Kialebbirie nennia kitanrei alebbirenna alena to malebbita pakaengngi syara'e ri Desa Pacumbe, dalam hal ini Bapak Imam Desa yang sama-sama kita sayangi. Puang malebbikeng, tomatoa malebbikeng, selessureng massempulolo, de'gaga massangaddi. Kuntung melati indah tertata, merekah indah tiada tara. Salam sebagai mulanya kata, saya persembahkan pembuka kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka mopa de' natabukka timunna. Loka mala fuli pappada Pak Imam. Pak Camat beli tomat, yang jual beri hormat. Jika kita mengaku umat Muhammad, jawab salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tanranna maneng umma'na Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadhana syahru kataba alaikumus siyam. Wassalatu wassalam ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. De'gaga merekkada masero lebbi, koetopa masero sipato ripuada ri pammulanna bicarakki iya wenniwe, sangadinna werekkada pappuji maraja, enrengnge topa asukkurukeng tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba ri lalenna iya wenniwe, ri lalenna iya onrong mabbarakka'e, natopada engka manesiki ri laleng warekkenna Puang Allahu Ta'ala. Ri engkata koromai pada nawereng ajappa-jappangeng, nawerekki asagenangeng, kuetopa nawerekki teppe temmaggangka, sehingga namuni pakkadangnge messo mopi, nasaba cilalota pura buka, maccue toni cakkaruddu'e, naikia de'gaga mancaji penghalang, nasaba magai pangobbina Puang Allahu Ta'ala riakkattai, ri engkata koromai maelo papolewi, pura papolewi sempajang issata nennia sempajang sunna taraweta, insya Allah. Makanya Bapak Ibu sekalian, itu sunna'na Nabitta, rekko eloki buka, jasana yolo matteruki manre, nanre, pemanasan dulu. Ya, kenapa? Nasaba iyaro babuata pura istirahat 6 jam. Jadi narekko matteruki manre nanre, cakkittei. Ya, cakkittei. Makanya dirangsang dulu, aga dirangsangangi, iyanaritu makanan ringan. Makanya Nabitta ko bukai itu passabareng karoma. Ko de'gaga karoma, golla-golla. Tetapi apa boleh buat? Denre kasi bukaki. Aga senna, ya memang mappalise. Nasaba magi buka bersama. Ya, tapi itu narekko bukaki di bolata, ya sunnahna, nasa Nabitta disunnahkan makanan ringan dulu. Ya. Narimunrinna ritu tenrialpatoi massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae tiroangekki laleng asalamakeng, kuetopa asalewangeng ri lino, lebbi-lebbi pa matti ri akhirat, insya Allah. Narimunrinna ritu taparajaiang addampeng. Mamminasa wa kupappuno addawa-dawa bicara. Kupabari ada pappakatuna ale lo ri yolo alebbiretta maneng. Ri engkaku tettong ri yolo alebbiretta, ripawakkangi amanah untuk menyampaikan ceramah tarwih pada malam ke-10 kalau tidak salah. Cocok nih, Pak. Malam ke-10. Wasa ini 15. Alhamdulillah, de'na tu pametta malleppe. Makkeda magi wakkeda, de'na gaga siuleng. Yakin dan percaya, engka tona kapang pura melli waju baru deh. Tapi iyatu waju barutta hati-hatiki. Narekko purani melli waju baru, makessingi onronna, nanre ammengngi balesu. Nanti itu ripake malleppe. Jamaah tarawih yang dirahmati Allah Ta'ala. Alhamdulillah, de'to gaga naparellu perkenalkan aleku nasaba tessenni Pak Imam purana perkenalkan. Sebenarnya elo tokka perkenalkan aleku. Nasaba makkeda pepatahna Ara'e, la mahabbata bila ta'aruf, wala ta'aruf bila alaqah. Bettuanna, tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang. Jadi, iya asekku Muhammad Ridwan, S.Pd.I. Ya, status, alhamdulillah, baru satu istri. Masalah malah mungkin kehadiran. Iya wenniwe, de'to kapang namittaka maccarama. Nasaba mabela-bela polengekku. Maelo kali sicompungi. Iya. Sebenarnya ada agenda saya sesudah salat maghrib tadi, acara takziah di Bone, tetapi nasaba alena beliau mollika. Ya, narekko sahabat, ya, dipassala to laingnge. Itulah keutamaannya sahabat. Jadi, nabicika aja tipani di masjid, makkedae, aro magere rakanna sempajang sunna tadi. Aro rakanna, taraweta. Ditambah witir tiga. Umapake tu pale. Pasani wa setengah jam. Iya. Iya. Nasaba magai? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man jalasa ilman sa'atan fa alaihi mi'ata raka'atin." Nigi-nigi naseng mewai situdangeng paddissengengnge sa'atan, sijang, fa alaihi mi'ata raka'atin. Riwalengngi nasaba 100 rakanna sempajang sunna. Sijang. Tessemo yaseng sijang. Pahatta gapi, Ibu, 60 menne deh. Nega ilalenna iya hadis e, aga napoada Nabitta? Sa'atan. Na de nakkeda as-sa'ah. Nasaba itu narekko makkedaki sa'atan sibawa as-sa'ah, pada-pada matu jang, nega riselengengngi akkattana. Narekko makkedai sa'atan, isim nakira. Aga riaseng isim nakira? Isim de nattentu. Tega nakkattai 15 menne sijang to, sa'atan to. 25 menne sa'atan to. Sitengnga jang sa'atan to. Sijang lebbi-lebbi kasiha. Sehingga namoni de gaga sijang, namoni de gaga 30 menne, mengkalingaki ceramah, lolongeki appalang 100 rakanna sempajang sunna. Seandainya makkeda Nabitta as-sa'ah isim ma'rifah. Aga riaseng isim ma'rifah? Iyanaritu isim yang sudah tertentu. Bettuanna ada sijang tole papole. Nega untung makkeda Nabitta sa'atan. Namoni de genna sijang, tetteki lolongeng appalang 100 rakanna sempajang sunna. Na de'gaga ilalenna iya masigi'e pura massempajang sunna 100 rakanna, de'gaga. Sempajang tarawih saja, riolo sempajang sunna tarawih ta siaga? 20 rakanna. Di Madinah, 36 rakaat. Makkeda magi nala Madinah 36 rakaat, nasaba maelo naimbangi di Mekkah. Di Mekkah namoni arrakanna jama, nekia wekka sirakangngi di Mekkah, siseppu parakanna ako kampong tania nappa simbang. Siladde'ki mimbangi. Makanya narekko eloki lolongeng appala 100 rakanna sempajang sunna, toda-todani maccalinge. Pekkalingeni caramaku, bara magai, engka ri lolongeng, engka ri tiwi matu lisu, insyaallah. Lolongeng topi 100 rakanna sempajang sunna. Masalah malebbiku engka hadere. Iye wenniwe aga maelo rampengaki hikmahna riasengnge paddissengeng. Alhamdulillah. Iyaro judulku teppa termotivasi denre alena anakta mangaji cinampe. Ya, luar biasa. Ya, de'pa nacokko semmina, elang apa? Apalana. Maka magi Bapak Ibu sekalian, iyaro anakta denre, alhamdulillah, sudah bisa saya katakan mattola palallo. Nasaba engka memeng tu lima rupanna anak, engka lima. Engka tu anak pattola palallo. Engka tu anak pasikki biritta. Engka tu anak pattuna biritta. Engka tu anak passungkusungeng. Engka to anak yang kelima, anak aga ero, pattola palulla. Lima. Iya, denre anakta, insyaallah, pattola palallo ni kapang. Makkeda Pak Ustaz, aga riaseng pattola palallo? Riasengnge pattola palallo, narekko kepala desa bapakna, anakna kepala desa to, asal desa. Pattola palallo ni asenna. Nasaba kepala desa bapakna, anakna kepala desa to. Bapakna paggalung, anakna paggalung to. Pattola palallo. Yang kedua, engka to riaseng passikki biritta. Aga riaseng passikki biritta? Ko kepala desa bapakna, anakna camat. Passikki biritta. Ko imangi bapakna, anakna kua. Imangi bapakna, anakna ustaz. Ritellai passikki biritta. Tomatoanna de' naissengngi mangaji, anakna mancaji pallagu, ritella passikki biritta. Bettuanna ada, simata napatarompoi asenna tomatoanna. Tentu narekko rengkalinga anakta mangaji denre, makkutanaka. Makkeda, "Iga anak iyaro?" "Oh, anakna iyanu." Alhamdulillah, menre'i asenna tomatoanna, ritellai passikki biritta. Yang ketiga, engka to riaseng anak pattuna biritta. Aga riaseng anak pattuna biritta? Assibalikenna passikki biritta. Ko engka anana meddu yaring sileppo ako tattale nasaba malapang liari, maka iga ana iyaro? Anakna iyanu, nasolangi asenna tomatoanna. Engka manu tedde, manu aga, manu menggerang, engka malai, anakna iyanu. Nasolangi asenna tomatoanna, ritellai pattuna biritta. Yang keempat, engka to riaseng anak passungku sunge. Ya. Anak passungku sunge. Narekko engka sibuana sappai, tegi jokka yanu, Puang, aga napuada tomatoanna, aja' namuteddui, matinroi kamarana, nasaba uppanna-uppanna ko maseddingngi, manre bawang si ongkoso. Melli pulsa, melli data, dan lain sebagainya. Bettuanna ada anak kuttu. De'ga maelo najama. Engkaga pole bangsana, Pak? Jadi ko engka anak, de'gaga disetujuangi, disuruh di maelo, berarti anak passungku sunge, anak pappasidapi di bawah sana. Yang terakhir, engka to riaseng anak pattola palulla. Aga riaseng anak pattola palulla? Riasengnge anak pattola palulla, preman bapakna, anakna preman to. Itu. Ya, de'pa gaga pole nomor 5 deh, de'gaga. Bapak Ibu sekalian, makkedaki Pak Ustaz, elo ladde'ka anakku engka paddissengenna, neka iya de'gaga paddissengekku. Iya kasi mantap preman ka, iya penjahat ka, bahaya. Maressa narekko de' najaji penjahat anakku, nasaba iya maji penjahat. Penjahat, penjahat, penjahat tomatoanna. Bapak Ibu sekalian, tidak selamanya buah jatuh dekat pohonnya. Sebagai itu dulu pepatah makkeda, buah jatuh tidak jauh dari batangnya. Ini tidak selamanya. Nah, kenapa saya katakan demikian? Engka seddi tau preman, penjahat tomatoanna, neka namaga anakna apala Quran. Siaga juz? 30 juz. Tanya juz alpukat, juz mangga, juz jeruk. 30 juz apalakna anakna. Seorang kepala desa bertanya kepada saya, "Eh, Ustaz, kenapa bisa?" Na tomatoanna preman namagi anakna baca apala Quran. Aga upuada, tidak selamanya buah jatuh dekat batangnya. Iko mati Pak Ustaz, lalu kurangi panding. Tadi itu pau e. Biasa ki turuntu pau e tengngana galungnge. Na de'gaga batanna. Magi na engka pole tengngana galungnge? Nasaba nalutturangngi panni. Ello doanni, makkeda namoni maja ampeta, de' taissengngi mangaji, ello doanni, makkeda, "Puang, tennapodo anakku nalutturangngi panni." Ya. Kenapa, Ibu? Nala kaletta. Ya. Bagaimana caranya? Ibu, ko engka anakta de' ullei didi'i, tapattama bani pesantren, selesai perkara. Makkeda magai, namoni maga ejana sifa'na tomatoanna, insya Allah iyatu anaknya narekko tomatoanna deppariwi, tidak jauh dari bapaknya. Puraki mita iti. Ibu, taisseng yaseng iti, kan? De'gaga kapang iti deppari tellona. De'gaga, deh. Iyatu iti narekko maeloki paddeppai, aga deppari tellona? Manu'. Manu' naengngerangi, manu' deppai. Narekko maddeppani matu tellona iti'e, mancaji iti'mi, tegi maccue. Maccue ga di iti'e, yari maccue di manu'e. Te maccue, Pak? Maccue di manu'e. Magi nengka manu'e naccueri? Nasaba manu'e mengngerangi, manu'e deppari. Narekko ustaz mengngerangi, ulama didi'i, ulama deppari, maccue di ulamae. Iyammu narekko tomatoanna premangnge didi'i, de'na mabela. Allahumma shalli ala nabiyyika karim. Iya wenni walaki seddi judul, barakka'na riasengnge paddissengeng. Iya. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Puang Allah Ta'ala nakkai darajatna dua tau. Iga iyaro? Nomoro seddi to mateppe'e ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, to engkai paddissengenna. Ibu, ada seorang suami istri, cedde'i massara sibawa benena. Cedde'i massara. Nekke de'na jaji massara gara-gara aga? Nasaba engkangenna paddissengenna. Gara-gara amaccangeng. Sehingga de'na jaji massara. Iga iyaro? Engka riaseng Iqlabu. Iqlabu. Iyaro Iqlabu, Bapak Ibu sekalian, tellu benena. Ya, tellu benena. Makkeda ibu e, wedding memeng ga urane mabbine tellu, Pak Ustaz? Namo eppa wedding mato. Iya, wedding. Cuma de'gaga parenta di aturangnge makkeda baga eppa bene, de'gaga. Justru aga napoada Puang Allah Ta'ala, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Narekko de' mulle berlaku adil, aga naseng Puang Allah Ta'ala, fawahidah, ceddina. Ceddina. Kurangi ni ceddina. De'gaga makkeda tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kurangi. Kenapa laki-laki bisa memiliki istri lebih dari satu? Nasaba, iyatu narekko urane dua benena, tellu benena, eppa benena, jaji matu anakna manessa iga ambe'na, iga indo'na. Iya muna narekko makkunrai tellu lakkainna, ya, jaji matu anakna. Jadi sengi tanre makkeda igaro ambe'na. Loki makkeda si A ambe'na, nasaba minca bulu matanna, iyaro inge'na mappenga, pada-pada inge'na si B. Loki makkeda anakna si B, isinna mancung, pada-pada isinna si C. Igana kira-kira maddeppe. Tapi Bapak, de' kusuruki bagian eppa bine, tellu bine, de'. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko engka tau tellu benena, kurangi, nasaba magai, iyaro Iqlabu tellu benena. Iga asenna benena? Yang pertama, Hasna. Iyaro macco. Yang kedua, Hasni. Yang ketiga, Husna. Hasna, Hasni, Husna. Gampang ni. Iqlabu, tongeng tellu benena, nekke anre, de'na pasilenna benena, nabbolangang maneng iya tellu. Nabagi rata wassele'na penghasilanna, de'na pasilengengngi. Begitu pula dengan waktunya. Nasaba ilalenna tassiminggue, pitung pennitu nawerekki Puang Allah Ta'ala. Wenni aga iyaro? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Pitu. Iya Iqlabu namage, tajang penninna. Senin, Selasa, mabbenni bolana Hasna. Raba siba Kamisi, mabbenni ri bolana Hasni. Juma siba Sabtu, mabbenni ri bolana Husna. Makkeda tegi jokka malam minggu, Pak Ustaz? Jokki mahotele, de'. Engka mopi indo'na. Masih punya ibu, lettu kasi bolana, khusus malam minggu, mabbenni ri bolana indo'na, sehingga de'na mangimpuru indo'na. Iko tassipaha. Ya, dulu kira-kira, Pak. Neke engkana sewa wettu, mabbenni ri bolana indo'na, mabbaca sure' kamara'i, namagi teppa engka anyarang leppa dolona ikelabe, magi naleppang, matterui moppo, de' nulle moto, nasaba liwa ipada tiwina. Mabbusa-busa timunna napake tana tiwina, natangnga-tangnga ikelabe, de'na lawang matakko banyarangnge. Gangkana tellumpenni, tellu aha sidappi-dappi mabbenni ri bolana indo'na. Engka tuttu iro anyarangnge, makko tuttu modele'na, moppoi nasaba magai, de' nulle pawai tiwina. Akhirnya natanai indo'na. Malampeni ta ita. Ompi, Pak. Tambah dia. Natanai indo'na, makkeda, "Eh, indo', telluni naseng aha mabbennika ri bolata. Naikia engka tuttu naseng anyarang leppa doloku moppo, nasaba maga liwa tana tiwina, de' nulle moto paimeng." Aga ro akkattana? Aga nappebali indo'na makkeda, "Eh, ana', bisa jadi iyatu anyarangnge malaeka. Na iko nasinggung, neke de' missengngi alemu." Makkeda, "Maga memekka?" "Eh, ikelabe. Iko ana' tellu benemu. Misseng narekko tellu benena tauwe, tiwi matana. Uppanna matu de' mulle tiwi, de' mulle mpawi benemu iya telluewe. Pada ko matu anyarangnge, moppo ko paggangkanna." Makanya Pak Haji coba-coba. Moppo ammako. Iya. Moppo ko paggangkanna. Aja napari ikelabe, eh, indo'. Maeloka pada punna beneku, maeloka musyawarah, maeloka telle'i ceddi, yarega telle'i dua, ceddi ba maelo musesa, nasaba magai, matauka moppo pappada anyarangnge. Akhirnya dikumpulkan istrinya, napadeppungengngi benena. Heranni Hasna, makkeda, "Apa tasedding de' mupadeppungeng? Aga memang kejadian?" Makkeda ikelabe, "Sininna anrikku. Tellu naseng aha mabbennika ri bolana indoku. Tuli engka naseng anyarang leppa doloku moppo de' moto nasaba liwa tana tiwina. Makkeda indoku, iyaro naseng anyarangnge iyya nasinggung. Nasaba magi liwa itana tiwiku. Makkokkoe nasengngi, maeloka telle ko sala seddimmu, yaregi dua telle ceddi ba maelo usesa." Maseleni Hasna, manrasa na iya. Nasaba iya bene macua. Mengatta iya na dabbiang. Maseleni. Neke aga napadi ikelabe makkeda, "Eh, Hasna, iya mo yolo maseleng. De' mutelle bawang kondi. Lebbi rioloka maeloka makkutana, maeloka muji paddisengemmu. Nigi-nigi sala seddimmu, de' nulle bali pakkutanaku, iyanaro matu tellu." Maelo yolo naujiwi. Maelo inatanai, nigi-nigi sala jawabanna, inanna natellu. Maseleng maneng. Nekia aga pakkutanana ikelabe pertama, natanai Hasna. Makkeda Hasna, iyaro pakkutanaku ndi magampangngi. Ya, masalah sempajang. Ya, masalah sempajang. Makkeda aga nabai? Eh, Hasna, sianraka sempajang lima wettu ri lalenna siesso siwenni? Ini pakkutanana. Sianraka sempajang lima wettu ri lalenna siesso siwenni? Aga nappebali Hasna makkeda, "Dai, ko de' kusala 17 rakanna." Tajumlani seppa, Ibu. Loro eppa, asara eppa arua, mangaribi tellu, tellu moi idi ko mangaribi ta? Dia kena lima. Mangaribi tellu 11, issa eppa 15, subu dua mancaji 17 iya maneng. Makkeda ikelabe, salana ko Hasna, de' najaji ko telle nasaba cocok i jawabanmu. Neke nakka jarinna Hasni siba Husna. Makkeda, "Dai, selama ini kamu adalah laki-laki yang adil. De' nengka mupasilaingekki, Dai. Pada hari ini kami juga minta keadilan." Aga ndi, Dai, pada-pada pakkutanamu di Hasna lo di iya. Uppanna silaingengngi, mappasilaingekko. Makkeda ikelabe, "Iye, Ndi. Pada-pada, de' mupasilaingekko, dilerammu Hasni, sianraka sempajang lima wettue ri lalenna siesso siwenni." Nappebalina Hasni makkeda, "Dai, mupattongenni Hasna 17 rakanna, pattongeng tokka iya 10 bawang lima rakanna." 15. Kok bisa? Tandingi dua raka? Makkeda ikelabe, "Hasni, pakatajanakang di. Nasaba utellu tongeng tu di bapa nabonga, nasaba mukurangi dua." Aga napuada Hasni makkeda, "Dai, engka tu sewettu, khususnya pada hari Jumat. Iyatu sempajang lima wettuewe, siaga najama uranewe, 10 bali marakanna. Nasaba magai, akko Juma'i, sempajang loro duang raka bawang dijama, nasaba mancaji katobba duang raka. Cocok ni, Pak? Ah, cocok ni di. Duang raka bawang dijama sempajang, tapi kan dulu, kata jamai, massempajang Jumat tu, massempajang loro toi, ada juga. Nah, tapi iyaro maccaro Imam Syafi'i, iyanaritu, duang raka katobba, duang raka sempajang. Makanya Bapak, ko dekki majjuma, aja talleppa saliweng. Attamaki di masiji dibaca katobbae, nasaba itu katobba duang rakangnge, passelle sempajang duang raka. Na nigi-nigi tu de' naccueriwi katobba duang rakangnge, berarti de' nasokku sempajanna. De' makkeda de' nessa, nekke de' nasokku. Percumaki mappallaung, narekko de' gaga wasselena. Tamaki mo. Supaya nacataki malaika'e, makkeda engka ri anu majjumae. Engka tu matu to nasappa aseng di semunna Puang Allah Taala makkeda, "Pole ka majjuma." Na magi de' gaga asekku. Tellakko. Tellakko. Monro ko maccarita saliweng. Na iyaro dibilangnge to tama'i di ruangangnge, tama'i di masiji'e. Ko ada mato anak sikolata, ko tellakko sabbarakko. Masalah penting hadir. Jadi, salama si Hasni. Dia sina jaji telle. Yang terakhir, giliranna Husna. Husna, sanraka sempajang lima wettue ri lalenna sessa siwenni. Aga nappebali Husna, Daeng? Mupattongengngi Hasna 17, Hasni 15, iya tosi iya 11 rakaat. 11. Makkedaki maneng ka wedding 11. Aga napura nappebalina Husna, Daeng? Iyatu idi sellengnge magampang. Idi tommi lo ressa-ressaki aleta. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yuridullahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Maneng ka loki mola maressa narekko engka magampang. Narekko de'taki ri kampong tauwe mallari tu nasaba alaleng mabela, mangotoki. Sessa siwenni. Weddikki leppang massempajang ilalengnge, nasaba mappari-paringngi ro uddetta tauwe de nassempajangnge. Sianraka dia sempajang loro, duanraka bawang, ritellai makkasra. Kasra. Sempajang loro duanraka dijama, asera duanraka dijama, issa duanraka dijama. Siagani lega? Enneng. Monro siaga? 11. Iya, mo narekko mangaribi, de'na wedding dikasra. Nasaba narekko mangaribi dikasra, riala bagi duanna, tegaki monro mabbere selleng. Tadi? Biasa ki makkasra. Jadi, magampang to, ko engka paddissengeng. Idi to melo ressakiwi aleta, mapparellu agamata. Bahkan napalalo agamata mappasijama. Aja mappasijemmu. Iya. Engka gare paddissengeng. Loro asera wedding dipasijama seddi wettu. Dua sempajang ripapole. Mangaribi issa wedding dipasijama seddi wettu ripapole. Ya. Dikasera topa jama kasera asenna. Nah, itu kalau narekko engka paddissengeng, namun narekko de'gaga paddissengeng, wai diressaki alena. Makanya akkutanaki Puang. Arengkalingai ceramah. Ya. Narekko de' nulle massikola saba maconi, engkalingai ceramah. Aga napoada ikhlabu, alhamdulillah, de'gaga bineku jaji telle nasaba magai ternyata macca maneng. Ya. Neke ma, napenre jarinna Hasna Daeng. Narekko de'gaga binemu mutelle, idi tosi maelo telle ko. Idi tosi maelo tanaiko. Sebenarnya de'gaga makkulle mattelle budi, ditellemi. Nekko mello ditelle wedding. Ya. Makkukku naseng Daeng, idi maelo mello ditelle narekko ritanaiko, de' mulle baui pakkutanata. Ya, mappasiwale. Ha, melo to makkutana. Makkeda ikhlabu Hasna, akkutana ndi. Ya, ko iya ko melo di balena akkutana. Makkutana Hasna. Pertama Hasna, aga naseng Hasna Daeng? Iyaro pakkutanaku magampang. Agaro naseng Daeng? Wedding mua muttama, neke de' nawedding messu. Eh? Tassele, Pak. Wedding muttama, neke de' nawedding messu. Katona biasa mahasiswa, aga napuada Pak Ustaz, ikancing waju. Wedding naseng muttama, de' messu, kacocok pato wena de' mena sokku. Ya, matoki seddi makkeda salai. Nah. Aga napappebalina ikhlabu makkeda ko de' musala naseng, Hasna, iyanaritu ejenne. Makkeda magi jenne, ko puraki majjenne Bapak Ibu sekalian, de' tu namagaga manreki, de' namagaga minuki. Nasaba magai, de' nabatal jenne. Nekia de' nawedding messu. Nasaba uppanna-uppanna puraki majjenne neke Ha, pole diawe. Usiki panessana. Jangan. Ya. BAB. Maksudnya keluar angin. Narekko messu iyaro ibu, bapak, batal jenne'ta. Riakkatta tau iyaro na de' riakkattai, tettai batal jenne'. Makkeda ibu, Pak Ustaz, de' tetap na batal jenne', nasaba wekka lima ka majjenne' na ciceng ka pamettu. Engka memang siare teppa bahasa dia. Namoni wekka siratu ko majjenne'. Ya, asal pura messu angingnge. Tettai batal iyaro siratue. Ya. Jadi ketareka salah-salah paguru deh. Tetap batal ni masiratu dia yang passedia. Ya, salamai, dia jadi tellai kelabu. Kemudian yang kedua, giliranna na Hasni. Nasaba lampe-lampe ni kita. Ya, pesannya, otak kalana. Ya. Makkeda Hasni, Deng. Iya tosi pakkutanaku, Deng. Assibalikenna pakkutanana Hasna. Aga tosi ro naseng, Deng. De'na wedding muttama. Nekia wedding mua messu. Iya. Aga jawabanna? Makkeda ikelabu, ko de' usala Hasni puasa. Makkeda magi to mappuasa, itu to mappuasa, de'na wedding muttama. De'na weddikki manre, de'na weddikki minung. Nasaba batal puasata. Iya mua, narekko mappuasaki keluar angin, kencing, BAB, de'na batal puasata. Nasaba iga namisseng engka paggodo-godoki. Siapa yang kencing pada hari puasa, batal puasana, namuni iya siladde tokka. De' ulle mappuasa iya. Pessana tama neraka gara-gara puasa. Lo mate. Nulle ga pada kira-kira. BAB, buang air kecil, buang angin, nulle ga? Weh, Pak Ustaz, saya bisa menahan buang angin. Hati-hati, lalu amma dingemu. Masalah apa tuh? Ya, sedangkan labo di alam siladde ki memang, apalagi labo di asli. Itu menjadi penyakit. Jadi itu puasa, de'na wedding muttama, nekia wedding mua messu. Yang terakhir, giliranna Husna, iya tosi naseng iya, Deng. Aga tosi ro, de'na wedding muttama, de' to wedding messu, dua-duanya. De'na wedding muttama, de' to wedding messu. Aga jawabanna? Makkeda ikelabu, ko de' musala naseng Husna, iyanaritu sempajang. Makkeda magi sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, itu sempajangnge narekko puraki salli, puraki takabbere, Allahu Akbar. Ko engka golla-golla di kantotta rialai, rianrei teppa tubutta, batal sempajatta. Tuh. Batal. Sujuki, sujud manenni tauwe nengka engka uwa ceddeta, makkeda to gaga mitaka, taroni winung, batal sempajatta. Eh? De'na wedding muttama. Makkeda pada pemeng. Narekko puraki takabbere Allahu Akbar, massa matto Akbar messu diawa, batal sempajatta. Batal sempajatta. Masalah lebih ke hadirin. Saya pernah temukan seorang imam, makkeda pada gaga pada segala tauwe. Sempajang subuh. Makkeda magi imangnge, pas di belakangnya. Alena mappassempajang, pas di belakangnya. Wettunna roko Allahu Akbar, teppa engka muni. Napatterru sempajanna. Tapi makkedaka, salah parengkalinga kaka apa? Ajena keku. Ajena muni. Nasaba magi napatterui. Neke makkeda ri atikku, uppana matu Pak Imam, purana mabbere selleng, na de' nasempa baca doa, nalari muttama di WC, mettui. Apa yang saya khawatirkan terjadi. Purana mabbere selleng, nalarinna messu muttama di WC. Makanya, iyana gunana rekko engka paddissengeng. Bapak Ibu sekalian, Pak Imam musti engka paddissengenna. Uppanna halangenni Pak Imam, siap-siap yang di belakangnya. Iyaro di munri to engka to paddissengenna. De'na wedding anana. Makanya kalau saya memimpin salat, narekko engka anana, wirikina. Sabbai macca ri munriku. Dia tu harapkan halangenna, neke iga namisseng. Nasaba pada waktu ruku, pada waktu sujud, tabukkai. Malemma messu. Ya, jadi hati-hati. Ya, jadi iyaro di munri angatta ko halangenni Pak Imam, Pak Imam nakabbi-kabbi. Dia tu napala pajaga. Nakabbi. Ko mappahanni, nissenni to alena. Oh, halangi Pak Imam. Pak Imam, jangan dulu di depan. Silahkan keluar. Engka tama ri passadiangakki. Iyanaro gunana tange'e diolo. Makkeda magi na ko engka masiji ribangung, engka tange diolo. Lalenna Pak Imam narekko elo'i messu, narekko halangengngi. Nasaba mai nakko labo di munri, nalulla maneng makmungnge, maka solangi, maka disiapkanlah tempat di samping, narekko engka masiji de' gaga tangena di olo, de'pa natepu itu masiji. Namuni maga gallona, namuni maga cantikna, narekko de' gaga tangena, de'pa natepu. Alhamdulillah, termasuk ni masiji tae, tepu ni di laleng sebab engka tangena, kan laleng Pak Imam. Nah, umma selleng malebbi'e hadir. Jadi alhamdulillah, akhirnya de' najadi massabang ikkelabu. De' gaga binena tellu, binena de' najadi tellu lakkenna. Ibu, saya pesankan, yakiammengngi matu lisiki bolata. Mentang-mentang engka paddissengetta poleki mengkalinga carama iya wenni. Na de' gaga lakketta hadere, lisu di bolana. Deng, tega ko, Deng? Loka tesko. Ya, loka tesko. Maelo ka tanaiko. Narekko de' mulle bale pakkutanaku, Deng, sabarako. Ibu, jana labut lakketta. Tapi mau tanya makkeda, "Deng, aga wedding muttama? De' to wedding messu," labut lakketta, Ibu. Ini orang yang makkeda, cukup kita berbagi ilmu, maka oh, ya Rasulullah, makanja to, ini mau mama elo sesuai. Alhamdulillah, wa syukurillah. Malampe ni budi, kadang pengakak riko engka dada ko tapasala, atau bicara tessitinaja, pake wetta sipato, werekkada temmammuka de' nagala pannawa-nawatta, taparajaiyanna addampeng. Aja nakusuro rampe lise ampelo, rampe ka wella, nakubali rampe ki kaluku, sengakka ri mola wenniwe, nakubali sengki sikupur lino, pakkawarutta ri ada mamase-mase, minasa kuwalai tajangeng ati. Nasaba makkeda adanna tau erota, rekko iya na idi sisala bukka timu, nato siaddampengeng, nato pada taneng ade, natuo pallimpo bunga pute, nato masalle lola dari sappo wala gadi, bolana sagalae aja namarusa. Engka ka kurimu tannia balanca kutajeng, kuparanro sengereng, nyarami kusappa. Iya teppa jari kuminasa, rapanna riala tallangga Maria, siatti lima sitonra ola tessiballiang, siwataki menre tessioriki no. Uping-iping makan terasi. Cukup sekian dan terima kasih. Makan mie pakai sumpit. Orang ganteng minta pamit. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.